Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingyar zindegi, Rohingyar mustakbel, Rohingyar átot mazé. Fottí Rohingyar femilir zimmadari fottí bafaindor átot mazé. Nizor fuaindor zindegiré nize sai suti doriyaré háwala gorí dódde Malaysiat duniyait asóde Rohingya báiyain. E Rohingyar zindigigún tuáñra só. Honó decót goru sól foijjonto endilla goríyoré ekkán decóttu, ekkán zagattú zagat mazé loizade endilla honó rekót tákibo né? Ei hodún manúic, insán, iínoré endilla gorí sai suti foicá horí diyoré nizor fuaindoré doriyat mazé háwala gorí dódde. Gura mikká ekkán só hátolla góror mazé hañdilé foijjonto bordac gorí nofaróde. Endilla bafainde dalalor átor mazé doriyaré tulí diyóde. E zinísún saiyóre e Rohingya koumottú aijjó foijjonto ehsas goríyoré nizor janoré basaibólla kucíc gorón sa.